Halo guys, selamat sore. Ketemu lagi dengan saya. Dimana lagi kalau bukan di channel kesayangan Anda, Walet Nusantara. Oke guys, untuk video kali ini saya ingin membahas tentang hewan-hewan pengganggu pada rumah burung walet. Di dalam sebuah rumah burung walet, agar tercipta kenyamanan bagi burung walet, maka hindarkan rumah burung walet Anda dari hewan-hewan berikut ini. Hewan-hewan apakah itu? Pertama, cicak. Ya, cicak. Cicak adalah hewan yang mengganggu kenyamanan rumah burung walet Anda. Maka dari itu, apabila diketemukan cicak di dalam RBW Anda, segera musnahkan agar tidak mengganggu kenyamanan BW. 2. Tokek. Tokek juga merupakan hewan pengganggu pada kenyamanan burung walet. Oleh karena itu, jaga kondisi dan keamanan rumah burung walet Anda. Jangan sampai dimasuki tokek karena sangat berbahaya, sangat mengganggu ketentraman bagi penghuni RBW. Karena tokek bisa memakan telur walet. Kemudian untuk hewan selanjutnya, hewan pengganggu rumah burung walet adalah semut. Semut juga mengganggu kenyamanan rumah burung walet. Oleh karena itu, sterilkan rumah burung walet Anda dari semut. Caranya bagaimana? Di sekeliling RBW Anda kasih parit yang kemudian diisi air. Insya Allah dengan cara seperti itu, rumah burung walet Anda akan terbebas dari semut. 4. Ular. Ular merupakan juga hewan pengganggu pada rumah burung walet. Bisa memakan telur maupun memangsa anak-anak walet. Selain daripada mengganggu kenyamanan rumah burung walet, ular juga sangat berbahaya bagi manusia, bagi pemilik RBW-nya. Hindarkan RBW Anda dari serbuan ular. Caranya sama seperti menanggulangi semut, yaitu kasih parit di sekeliling rumah burung walet Anda. Tebang pohon-pohon yang sekiranya ada di sekeliling RBW yang dijadikan sebagai sarana untuk menuju RBW. Selanjutnya, kelima, yaitu burung hantu. Burung hantu juga merupakan burung predator bagi walet. Apabila burung hantu yang ada di dalam RBW Anda tidak segera dibasmi, maka ada kemungkinan burung walet Anda akan pindah tempat. Untuk mengantisipasi datangnya burung hantu, yang bisa Anda lakukan adalah dengan cara menembak atau dipasang strum di pintu masuk burung. Burung hantu adalah burung sejenis raja wali. Burung raja wali cuma keluarnya malam hari.
waletnya. Itulah kenapa dibilang burung hantu, karena burungnya keluarnya di malam hari. Oke, selanjutnya hewan pengganggu rumah burung walet adalah kelelawar. Kelelawar ini juga sangat mengganggu bagi ketentraman walet. Oleh karena itu, jangan sampai rumah burung walet Anda menjadi rumah burung kelelawar. Hahaha. Untuk cara membasmi kelelawar adalah dengan cara dijaring atau ditembak. Kita harus kejam. Nah, nomor 7 hewan pengganggu rumah burung walet adalah lebah. Orang Jawa bilangnya tawon. Kemarin di grup ada RBW yang LMB-nya itu digunakan sebagai sarang lebah. Lucu juga sih, tapi kasihan juga pemilik RBW-nya. Burung waletnya nggak berani masuk karena dihadang oleh lebah. Oleh karena ada tanda-tanda akan dibuat rumah oleh lebah, maka segera amankan dari rumah burung walet Anda. Untuk menghindari hal ini, sering cek kondisi rumah burung walet Anda. Kemudian untuk yang ke-8 hewan pengganggu rumah burung walet Anda adalah kecoa. Kecoa juga sangat mengganggu bagi ketentraman burung walet. Kenapa? Karena kecoa seperti yang kita ketahui mempunyai bau kencing yang sangat busuk sekali. Jadi kecoa juga harus dihindari dari rumah burung walet Anda. Kemudian tikus, hewan nomor 9. Tikus juga sebagai hewan pengganggu rumah burung walet. Kenapa demikian? Karena tikus juga bisa memakan anakan walet, juga bisa memakan sarangnya. Oke, untuk yang ke-8 tadi kecoa. Kecoa itu juga memakan sarang waletnya. Karena sering banyak kasus sarang walet itu habis karena dimakan oleh kecoa. Selain kecoa juga bisa tikus dan penyebabnya. Untuk nomor 10 hewan mengganggu burung walet adalah burung elang atau alap-alap. Jelas, burung elang adalah sebuah predator bagi RBW, hewan pemangsa daging. Jadi jika ada burung elang terbang di atas RBW Anda, segera incar dengan tembak, dor, agar mati, agar tidak mengganggu kenyamanan rumah burung walet Anda. Salah satu cara untuk membunuh burung elang adalah dengan cara menembak. Karena burung alap-alap atau burung elang ini biasanya dia hanya terbang di angkasa, kemudian mencari target, kemudian menikung dengan tajam menyambar burung walet atau burung yang menjadi sasarannya. Oke, sekian mengenai hewan pengganggu rumah burung walet Anda. Dari rangkuman saya ada 10 hewan yang harus dihindarkan dari rumah burung walet.
Oke, saya ulang dari atas. Pertama adalah cicak, kemudian tokek, kemudian semut, kemudian ular, kemudian burung hantu, kemudian kelelawar, kemudian lebah, kemudian kecoa, tikus, terakhir dan burung elang. Jadi agar rumah burung walet Anda dirasa nyaman oleh burung walet, hindarkan rumah burung walet dari ke-10 hewan-hewan ini. Oke, semoga bermanfaat. Jangan lupa klik like, comment, dan subscribe-nya untuk mendukung channel ini agar terus berkembang dan tentunya bisa bermanfaat bagi banyak orang. Oke, sekian video hari ini. Insya Allah lain waktu disambung lagi dengan tema-tema yang lain. Jika ada pertanyaan atau ada masukan, silahkan kirim di kolom komentar. Insya Allah nanti akan segera dijawab. Oke, sekian, terima kasih dan selamat sore. Bye.